Habt ihr schon gehört? Am 21. Dezember geht die Welt unter. Jetzt könnt ihr mir euer Käsegeheimnis ruhig verraten. Kommt eh nicht mehr drauf an. Hm? Das Rezept seines Geschmacks bleibt geheim. Appenzeller, das würzigste Fondue der Schweiz.